Sa rhywun am ddechrau? Sut? Be? Sut ddechrau ni? A lle? Lle be? Sut ddechrau ni? Mae pwy sy'n mynd i ddechrau ta? Has. Mi wnaeth check y do. Gallwch, please. Rhaid i gymryd hyn o ddifri yn eith neb rand yna ni. Geiriau sy'n yn al ni o'i gilydd. Beth? Aled Jones Williams. Be amdano fo? O, fe dod yna. Fatha safety pins. Safety pins? Dyna maled yn ei ddweud. Geiriau sy'n yn al ni o'i gilydd. Fatha safety pins. Hoenus. Sbia. Spa rhywun yn hongian ar ochr yr ddfa fel parent yn clicio. Oeddech chi'n licio hynna? Spa eira. Geiriau sy'n yn al i o'i gilydd. Fel safety pins. Naci. A fel elastic bands. A mae mod i'n medru dweud pethau. Dwi'n gwybod mod i yma. Mae'r nos yn dda. Sbia. Fel hen gath yn neidio reit o ffens. Chdi greodd y nos, ia? Sut nes i? Roedd y law yn erbyn yr hael a diffodd y golau, ia? A dyma chdi'n meddwl am enw am y peth. Nos, mae'n eich byd ag i hynny. Nos. A dyma chdi'n dychryn efo'r ffasiwn dyllwch. A dyma yna air newydd yn llithro dros dy weddusau. Marwolaeth. Mae'n eich. Safety pins. Chdi ar y safety pins. Safety pins, dio. Nid i gwnia? O, Saesneg, safety pins. Lew. Geiriau bach. Be? Hollti bled. Ffeindio'i difranedig. Hoiw angenau dynion oeddent hwyr. Hwyl. Mas ar y maes? A geiriau bach ffeindio'i difranedig. Hoiw angenau dynion oeddent hwyr. A fflws i'r glist ymharol plant bychan. Ond tafod ni eilw arnynt mwy. Safety pins. Nid safety pins. Sellotape. Nid sellotape. A dominos. Nid dominos. Gog sy'n gweud hynna. Be? So ni'n gweud dominos. Beth sy'n o'r ddigri, Dyfrig? Mae o fwy Cymraeg na ffordd da chi i dweud o. Ydyw'ch acen chi ddim ar y goben o diwedd? Ydy mae o? Dim os ych chi'n gweud safety pins. Mae dau ain rydw safety pins, e? Felly safety a pins, acen ar y goben ar safety, a mae pins yn acen o simple. A beth am sellotape? Wel, dau air oedd hwnnw hefyd yn Sello, tape. Sello tape. Beth am
Dominos? Gwynedd hyn sy'n hwnna gyn. Pa'n tra gweud o hwnna'n ddoi air? Wel, dyna mae'r cyngaredwyr yn neud. Wel, maen nhw'n rhoi yr acen ar y sichola mewn geiriau Saesneg. Ydyn nhw? Wel, gan amla, ydyn. Oes gen ti enghraifft? Dwi'n methu meddwl am un rwan yn ma'n nhw, reit? Why i ni wybod y geiriau heb adnabod y gair a gwerthu ein henaid am doffi a chonfetti ffair. Yn y dechreuad, yr oedd y gair. Dim crefydd. A ddim. A'r gair oedd gyda dim. Dim crefydd, meddwl fi. A beth sy'n bod ar grefydd? A diw oedd y gair. Iawn, i ddŵr poeth, os mae'r wech gofyn i. Ni fwy. Steddfod yn uchel. Mae'n tabŵr rwan, dydi? Crefydd. Diolch yn gynhwysol. Mae e'n oll gynhwysol wedyn ni. Rubbish. Dim Saesneg. Mae rybys yna i'r Saesneg. So. Rheol Steddfod, dim Saesneg. Be, mond un gair bach fel yna. Chdi'n chrio efo busnes rheol yna, de? Y gair Saesneg di sôn, felly, ti di dweud dau. A beth bynnag yma'n drafod geiriad yn ei dim crefydd. Yn y dechreuad, yr oedd y gair. Yr oedd y gair gyda Duw, a Duw oedd y gair. Yr oedd ef yn y dechreuad gyda Duw. Daeth pob peth i fod trwyddo ef. Hebro ef ni ddaeth un dim sydd mewn bod. Ynyddo ef yr oedd y bywyd, a'r bywyd goleuni dynion ydoedd. Y mae'r goleuni yn llewyrchu yn y tywyllwch, ac nid yw'r tywyllwch wedi drechu ef. A Duw, yn y dyddiau hynny, a greodd rhywbeth am genach nag yn wisgiaid y ddeuan. Gwyrth fwy nag electron, fwy cymleth na'r natur ddynol. Rhyfeddod mwy lliwgar nag enfys, mwy anatod nag atom. Fe greodd Duw fach, ac arno roedd smotyn, nad oedd o'n ddim ond smotyn, ond roedd e'n smotyn a siap iddo. Siap fel hyn ddynes yn pwyntio at lesni'r môr, at bysgod ac at Iwerddon. A Duw ar gymeth y smotyn yn anwy i'w res bythol i galon. Ac fe lanwodd y smotyn nath yn garedd ac etifeddiaeth a hanes, a'i lapio yn dyner mewn deigryn fel bod och yn fod calon. Yn y smotyn hwn, meddai Duw. Bydd pob calon yn gignoeth. Fe gan teiriau fel hiraeth a gofyn a galwch. Fe gan hanes llawn gormes a brad a gwaith. Fe gant iaith, hafyd ar grenu a gowd. Fe gant enaid, hafyd yn troi athrosin chwmsg yn oes o'i sod. Ond yna, medd Duw, bydd cariad yn teyrnas. Ac yna, gan redeg i fysedd trwy fawr yn gariadus. Fe alwodd y smotyn yn Gymru. Hwdiwch, meddai Duw. Dyma'ch etifeddiaeth. Caws ymwlad i'w chadw. Darn o dir yn dys ein bod wedi mynnu hyn. Caws o'n genedl o genhedlaeth i genhedlaeth ac anadlu yn hanes ni'n hunain. A chaws iaith
Yna cheisiau'n hi, oherwydd ei llas oedd yn y prif eisoes a'i gryn a niddig a'i mynyddodd. Troesom i tîm yn siwniau tân, a fflamu coed a philonau cadarn lle nad oedd lle. Troesom i'n cenedl i genhedlu estrongiau efystyr ans. Gwymon ddynion heblaw tro traw. A throesom iaith ddrysau yn iaith y cywilydd ni. Ystyriwch, oes di haredd a ddweud gwirionedd o? Gwerth cynnydd i gwaith cenedl, a'i hedd i'w hannau yn. Wedi pwynt. Be? Ond beth ydych chi eisiau siarad Cymraeg wedi pwynt? Wel, Sgon y dau yn i'w ein. Will it? Beth? Will it? Will it? Will it? Sorry. Will it? Why? Beth yw'r ots gen i hi am Gymru? Damoi'r hap yw fy fod yn Iwbert yn byw? Nid yw hon ar fap yn ddim byd ond cilcyn o ddeia mewn cilfach gan. Sy'n dipyn o boendog i'r rhai sy'n credu mewn trefn. A phwy sy'n trigon y fangred oeddwch i ni? Pwy ond gwelliwion. O, pidiwch da chi echlygad am uned a chenedl a gwlad o hyd. Mae digon o'r rhain y Gymru i'w cael yn byd. Rwyf wedi alaru ers talm a glywed grŵn y Cymru bond i grybwyll yn cadw sôn. Mi af am dro. I osgoi lleferydd yn lle. Yn ôl cynefin gynt yn chymryd yn dre. Dyma wyddfa i chryw. Dyma lynder am moel i'r tir. Dyma llun, hafon, clogwyn, arfynwyr. Ac o'r tu llen ganed. Ond wele rhwng llawn a ne. Mae lleisiau a chlythau ar hyn lle. Yn dechrau sy'n sanu braidd. Cmeran chi. Mae rhyw ysgtod o bethau'n dod o'r sori. Cei glywed grafannau Cymru i'r dynnu yn ôl. Dyw am gwared. I Siaradwyr rhag hon. Rhamantyddiol. Nag yw ddim. Yn glywed grafannau Cymru. Be arall di hynna am mantu? Williams Parry oedd yr mantydd, nid Parry Williams. O, ydych chi'n gwybod hynna? Darni ddiwan llwyd. Williams Parry Williams 2009. But they were both quite different, said Chair Bard Iwan. Williams Parry was more of a romantic poet, whereas Parry Williams' work was harder, more cynical about subjects such as religion. Well, you're one thing wrong. Ylwch, be bynnag ydi barn ne, os da ni am sefydlu'r gymdeithas yma, mae rhaid i fod yn siŵr o ffeithiau o'r cychwyn yma. Helo, gyfeil. Odi, mae e. A mae rhaid i ni gytuno ar ambell beth.
cytuno. Pryd glwys di griw o lefarwyr yn cytuno? Ambell beth. Wel, allwn ni byth eich cytuno ar bopeth, lle, ond mater o farn di ambell beth. Mae'n ddyddiau cynnar, dydy. Ond mi ydyn ni gyd cytuno ar rei o bethau. Fatha be? Naturiolder. Gormesrwydd. I dwylle. Dewis darnau. Wel, helpu hyfforddwyr newydd. A beiriad newydd. A brofi? Poblogeiddio. A chael pobl i rall i bod chi, sy'n cael ei gwneud yn iawn, yn sgil y bydd y rhan fwyaf ohono ni hangen ar hyd yn hoes. Ble ti'n mynd? Step o chi. Dan fi. Telynau ceir dan ti'n mynd. Fy siawn ar dyrwydd. Mae hi brecwast yn haws greadigol. Davies a moduron yn lynfydd yn beirniadu brysyn. Ile epic ysbryd. Yn un Sesiwn. Neuaf ar abws. Cotian, neiniau, brechanau, bagiau, mamau, athrawon, crisps a phlant. A ffont. A phlant. Nana, neiniau, nynian, gyfrion, dropion, Gawch y gwyn i'n eistedd. A beiriad yn beirniadu. Llwyfan a'i nerfaint anio'i o ddefn gwyddaddian. I bawd, bob chwaraeteg, cael bob drws, cael bob ceg. Car. Ond mi ddod yn hwnna'n mam. Mae'n perthyn o bell i gael yn hyfryd y beth yna. Samantha! Samantha! Ysgubau gwrchod y gan actor cystadleuais wyth yn un llwyth ar ôl ar y bus. Coedig. Ar Olympid Drwyfo'r Twpnant wedi heglu daw'r dre. Hysbysiad o'r llwyfan, y colledi gwyl pale rwyty. Can a datganiad. Adrodd. Dawnsio. Beirniadu. Christ os gwlch achdar. Beirniadu. Adrodd. Llan. Am hir. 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 Ac yn dim plant. Dim plant. Dim mam, dim neiniau, dim brechdana, dim cotiau, dim stawr. Nea hwa. A mi dandodd hwnnw sydd yn dyfod yn ganol pob. Ydy'r gwahaniaeth rhwng
distawrwydd. Ia. A beth yw'r gwahaniaeth? Rhwng distawrwydd a tawelwch? Mae Aled Jones Williams yn dweud fod gwydandod yn fwy lletchwyd. Yn pa ffordd? Wel, ti fod i deimlo straen rhwng cymeriadau os oes na fydandod rhwng ffyn. Mae'n ar ôl. Nid midan mor môr. A mi geir tawelwch rhwng ffrindiau. Tawelwch lle nad oes yna ddim byd yn straen. Mi fedra ti hyd yn oed gael miwsig yn chwarae yn y cefndir, ond mae'n dal yn tawelwch, wrth. Wedi elwch, tawelwch fyw. Tawelwch meddwl. Cydwybod, dala. Cwm tawelwch. Ond mae distawrwydd yn distawrwydd. Does yna ddim snig next. I all terysgoedd ddeia fydd gyffroi distawrwydd neb. Yn y dwys distawrwydd, dywedai fyny. Fynd. Yn y dwys distawrwydd. Gwyllian a blanodd dyn mewn bryn tra ffwythlon. Cloddiodd a phlannodd yn ddirwynwydden o rhai. Ceiodd o'i chylch a chwrw dŵr yn ei chanol, a'r hoes i'w fab yn dreftadaeth i gadw i enw o genhedlaeth i genhedlaeth. Ond cenfaint o foch a rithrodd ar y wyllian, gan dorri magwyr i'w mathru a'i thorri hi. Ond i diawn yw i'r mab sefyll yn awr yn yr adwy, a galw i gyfeillion ato fel y ceir y bwlch ac adfer i etifeddiaeth. Gwyllian a roddwyd i'w gofal yw Cymru fy ngwlad, i'w thraddodi i plant ac i blant fy mhlant yn dreftadaeth dragwyddol. Ac wele'r moch yn rhithro arni i'w meiddi. Minnau yn awr galwaf ar fy nghyfeillion cyffredin ac ysgolhaol. Deiwch gyda mi i'r adwy, sefwch gyda mi yn y bwlch. Fel y cadwer i'r oesoedd a dde, y gelendit plafur. Y grant iaith a bydd ar drengi dragwydd. Geiriau bach rhengoedd diflanedig. Geiriau fel gofid a hiraeth. Dal. Achwsom iaith, benach eisiau hi. Oherwydd ia sydd yn y prif eisoes, mae gryn a nefyd ar mynyddoedd. Gwaen bod y geiriau heb adnabod y gair. Geiriau sy'n yn awr i o'i gilydd. Fel safety pin. Safety pins. Ac i. Fath elastic bands. Draw ryw syniad diddorol oedd hwn, gyda ni ryw un
wedi practis am goedan yn dila gynna. Ac wedi bod yn, fel oedden ni'n dweud yn y rhaglen, rhyw fath o fan cychwyn ydi o. Mae rhai o'ch chi'n gwybod eisoes wedi bod mewn ambell i gyfarfod hynod a ddiddorol da ni wedi cael i sefydlu y Gymdeithas Llefaru. Da ni'n gobeithio erbyn Wrecsam y flwyddyn nesaf. Oedden ni eisiau gwneud rhywbeth yma yn Pontypridd. Oedd o'n bwysig i ni gael bod yma yn rhyw fath o rhoi rhyw fath o lawnsiad meddal i'r Gymdeithas yma. Ella bod ein chi'n gwybod bod ni eisiau wedi ethol swyddogion ac ar hyn o bryd, da ni wedi bod yn chwilio am drysorydd fatha bod Gymdeithas arall. A hwnna yw'r peth mawr da ni wedi cael sydd wedi dal ni nôl yn chydig. Ond dwi wedi cael yn ethol am fy methodau yn gadeirydd y Gymdeithas Llefaru yma, ac mae Rhian yn fan hyn wedi cytuno diolchus i fod yn ysgrifennydd y Gymdeithas, a sôn am eiriau, dwi'n siŵr iawn beth os yna ysgrifennydd neu ysgrifennyddus, da ni bod i alw iddo. Felly bod da ni fan ar y rei geiriau gyda. Cyfeilyddes, wel ia, cantrad, cantores, da chi'n dweud canydd, a beth ydych chi'n dweud canwr ar ddynas, so da ni'n fan ar dyda. A dwi'n meddwl bod gyda ni fel Cymdeithas efo canolfan bedwyr i wneud, da ni'n deimlo hefyd ynglyn â beth oedd i a bod weithiau lle mae pobl yn siarad, achos mae Llefaru yn cwmpasu sawl crefft. Mae'n gyfrifoldeb fawr arno ni. Mae gyda ni Gymdeithas Cerddant fan hwn o falu, amdani fe Cymdeithas Alawon Gwerin, oedd sgynnu nhw'n problem, ond Alawon Gwerin sgynnu nhw. Ond mae Llefaru yn rhywbeth dwi'n neud wwan, ond ar y llaw arall fan o'n i efo'r sgript na gynna, oedd yn grefft ydy bach yn wahanol. A dod at yn gilydd neithon ni, drio chwilio am fan cychwyn i ddweud beth yw'r geiriau yma, yr hyn ieithoedd diflanedig ar ei da ni ddim eisiau diflannu ac eisiau gwarchod ac eisiau dweud ac eisiau defnyddio. Mae'n difyr ofnadwy a da ni mond megis dechrau. Wedyn mae Anni yn erbyn i grefft i bach wedi cytuno fe sy'n tudur i gychwyn bod yn drysoryddion y Gymdeithas i'n helpu ni jyst i ni gael agor cyfri banc sydd wedi mynd y fwy o broblem na beth ni a wedyn, chwarae teg, mae Cai a Cedron a Dyfrig yn fan hyn yn mynd i helpu hefo'r ochr technolegol. Sgyn i'n gair amdano fe hyn, dwi'n technophob. Wedyn, mae'n mwyn wedi gwneud rhywbeth ac lyfar felly, neu mi ddown, dwi'n siŵr i chi gael gweld mwy o beth da ni'n bwriadu wneud yn dyfodol. Da ni bellach wedi cael cyfansoddiad, dwi'n meddwl, sydd wel, na mae'n tynhau. Bod ni'n iawn. A felly, dyna fyddwn ni'n gwneud yn y cyfarfod nesaf. Da ni'n mynd dal i alw cyfarfodydd pawb sydd wedi mynegu diddordeb mewn bod yn aelodau maes o lawr y Gymdeithas. Felly, da ni'n gobeithio fawr y byddwch chi sy'n dod i fanna yn captive audience ni'n ymuno yn sydd dim hefo'r Gymdeithas pan ddown ni i ar eich gofyn chi. Ond os ydych chi'n gwybod am unrhyw un neu eich manylion chi ddim gyno ni ar hyn o bryd ac isio bod ysgrifennyddus. Rhian ydi henw hi. Dwi'n siŵr fedrwch chi roed eich cyfeiriad e-bost i Rhian os ydych chi am unrhyw wybodaeth ond gweithgaredda ni mewn ffordd. Felly fan cychwyn ydi o ac beth da ni'n gwneud, gyda ni ddim bach o amser eto i drafod. Oes yna rhywun yma, gyda ni nifer o syniadau, ond oes yna rhywun yma'n dweud, o, swn i'n licio help, neu, swn i'n licio'r Gymdeithas fod yn gret. Llaw i fyny barod, love you. Oce. Mae nifer ohonom ni fan hyn yn gweithio fel cyfriwyr yn administrator yn cwr. A mae fi'n dweud ar ein chi gyda'r gofod mewn siarad gyda cyfriwyr hefyd. Amlwg, dyw e ddim wedi cael ei hynfrio i'n Eisteddfod achos dyw e ddim yn ffurfiol am hyn o'r amser. Mae lot ohonom ni fan hyn yn ennill ein arian ni yn gyd yn mynd o'r cyfriwyr. A sy'n ei licio, achos yn siarad ni sy'n credu yn cyfriwyr yn Gymraeg, trafod gyda chi sut allwn ni'n gyda chi.
Ni newydd asos gyda lot o chwilio yn ei drawn yn werin. Yn amlwg mae'n dod o dan fel dyfodol o blaenol. Dwi'n meddwl yn y gysylltiad. Wel, mae union math o gysylltiad da ni angen, achos dwi'n siŵr bod yna bethau sy'ch chi'n gallu dysgu fi hefyd yn y broses yma o gyfathrebudio, a bod ni'n gofalu amdano fo, ni'n warchod o fel grefft, achos weithiau dwi'n teimlo, mae'n mor hawdd cnocio yn falle grefft, fwy na lleill. Mae yna rhai ambell i grefft sydd o'n mwy o barch gyda'r lle yma, na'r lleill. A da ni deimlo fe hefyd yn cylchoedd gwahanol ni, chos dwi'n cynrychioli. Mae hefyd bod chwedleia yn eitha naturiol dod dan y tŷ gwerin, dydy. Neu llefaru yn dod o dan dim byd sydd. Achos bod ni'n... Dwch ata ni. Ata ni yn tarnogi chi hefyd. Mae awduron yn siarad yn galw i mae bobl sydd yn creu ffilms a i ni lafar. Ie. Sy'n cael recwta a jyst ei cwrdd yn anodd i gofyn weithiau. Bod angen ni fedru adrodd camp yn deg sori o'r cwrdd yn mynd i weld y. A mae hwnna'n symud yn dod. Mae'n rhaid o ddim yn pedwar camp. Mae'n rili yn siarad i mwy o bobl. Os yna'n gret cael chi'n pan o'r Gymdeithas Llefaru yn byd, ti'n meddwl hwnna di'r man cychwyn? Oedden ni mor falch o gweld hwnna. Os oedden ni'n cwrdd o 10 tan yn adeg yn dweud, na ni rhaid Diddorol iawn os ydych chi'n gael cyfarwydd. Neu'r union gael lot o'n defnyddio i ddisgrifio drwle ni'n gael fwy o rhywbeth i'n gael sail yma. Y genfydau llafar yn Nghymru. Os ydych chi'n union yn iawn, sy'n statws yna. Na. Wel, o'n i siarad walu ar y ffordd i fewn, ti'n gwybod, ac yn rhan blwyddyn oedd i Alun pan ddechreuodd i'r Gymdeithas o blaen. Ti'n cofio? Na, ti ar 80au. Ia, Mae'r Gymdeithas Llefaru wedi bod, ond fel oedd Alun yn dweud yn ei ffordd garedig o'i hun, heb enwi neb na dim, mi edwynodd y Gymdeithas oherwydd bod na ddim digon o bobl, digon o awyddus sy'n gwthio hi'n mlaen, falle, os dwi'n da. Oedd criw da yn dod i'r gyfarfodydd. Na un beth wnaethon ni hefyd oedd helpu ysgolion Saesnig i hyfforddi yr hyfforddwyr i gyflwyno i ddarnau Dyfrig. Dyfrig lle oedd adran dysgwyr. Ia. A fel wedys i'n dodi, fe wnaethon ni dap wedyn wahanol addilliau a'i trafod nhw. Ond beth un arall yn glywys i ddim da chi, ond oedd chi gyd yn defnyddio fe, oedd defnyddio yr acen leol neu brodorol chi'ch hynna. A ni'n defnyddio rhythmau llafar. Mae hwnna'n fwy anodd falle mewn darn mynd ar y gorol. Yndi. Gai ofyn hyn, pan mae'n dod i gynghanedd, a bod yn digwydd bod o'r cynghanedd ddim yn feistr mawr arni, a bod brwydr rhwng yr ystyr a'r gynghanedd, beth sy'n cael yn enoriaeth? Ti'n gwybod beth? Fel oedden nhw'n dweud yn ystod y perfformiad, glywys i griw o lefarwyr yn cytuno fo'i gilydd erioed. Ti'n gwybod, hwnna yw'r cwestiwn mawr. Ond mae yna fan canol, a mae yna sgwrs am hynna. I mi, fyswn i'n dweud bod y bardd lunio'r gynghanedd wedi rhoi y midr i chi, a na fedrwch chi symud oddi wrth i, achos mae yna, mae yna i pharchu. Edrych chi ddim o'r wrth i hi, dwi'n fatha'r Caerddant eisiau am hir iawn yn cael rown gen sawl beirniad yn dweud mae Gallwch wedi torri lleo ar ôl lleo mewn Caerddant. Ac yn rawl bach, nes i fynd i wersi cynghaneddu am 7 mlynedd. Mwyn meistroli'r gynghanedd,
cyn medru hyfforddi wedyn i'w dweud sydd. Felly mae eisiau deall y gynghanedd cyn bod chi'n mentro dweud gynghanedd mewn ffordd. Ond rhai wedyn yw'r cynas yn hyfforddi ar un o'r bryd wedyn. Nawr, achos mae to hyd gyda ni yma, to i ddechrau nesaf yn dod. A pryd yw'r cynas nad ydych chi'n studio Gymraeg sy'n deall y gynghanedd mwyn trosglwyddo mwyn cadw'r grefft. Cytuno mae hynna hefyd. A fi'n tyno beth i ddweud amdano'r y bardd yw'r pen fi'n meddwl. Lladmerydd ar ran y bardd yda ni gyd y bardd wedi gwneud. Felly mae rhaid caffi. Oes. Dwi'n meddwl fydd yr gymdeithas gobeithio, os mae hyfforddwyr sydd ddim yn hyderus yn y gynghanedd, a bod nhw'n gwybod lle i droi, bod nhw'n gallu troi at y gymdeithas, a bod ni'n gallu gofyn, lle ydych chi byw, mae hwn a hwn yn yr ardal yn cynghaneddu, ydych chi eisiau ni drefnu cysylltu, neu bod ni'n gallu bod yn gobeithio bod y gymdeithas yn golygu, bod unrhyw fforddwr sydd yn teimlo ddim yn hyderus yn rhywun dda, yn gallu troi at ni fel mae'n cychwyn, os dyn nhw'n gwybod lle yn droi. A ti'n cael hwnna'n allwedd y tanchi, dwi'n Ond mi fedrwn ni hefyd fod yn rhaid o ar gweblyfr ar TikTok ar pobl dweud, dyma nhw'r gynghaneddion, dyma lle mae'r nidr a dyma lle mae'r... Dwi'n meddwl bod gen i le i wneud hynny, ond dwi'n meddwl bod hyn i gyd yn gwestiwn am mor ddiddorol. Sori, Elen. Ond beth ti ddim isio ydy mae dyma'r ffordd i wneud o, di'r lle materioldeb. Ti'n edrych ar ganu gwerin. Mae'r person sydd wedi sgwennu hwnna wedi rhoi i'r rhywbryd yma. Do. Ond pan ti'n gyniadu, ti'n gael y rheol i rywun fod yn fwy naturiol ac i wneud o beth maen nhw'n weld, beth mae'n ffrindiau. Ac ar ddiwedd y dydd, mae cyfathrebu bod y gynulleidfa'n deall y cyfathrebu yn bwysig iawn. A nid bod fi am eiliad yn dweud torwch gynghanedd, ond os oedden ni'n mynd yn mater, dwi'n siŵr o fydden ni'n cytuno 100% ar gadw at y gynghanedd. Dwi'n teimlo, os ych chi'n colli'ch cynulleidfa, dyna beth i ni chwaru o fan hyn. Wel, a wain chi fel y cyfleidwyr yn gwybod na beth yn neb. Ond mae hwnna mor bwysig. Mae'r berthynas a hwn yr unigol. A beth sy'n gwneud perfformiad yn berfformiad profiadwy yw y peth hudol na rhwng y perfformiwr a'r gynulleidfa. Rhywbeth allwch chi bron y bod ddim o'i ddisgrifio. A mae cadw'r yna newydd fod yn rhagrawd llefaru a hwnna 25 ac ystyried ar ferchog safonol yn dod, ti'n gwybod. Ond eto, y rhai wedi deall dwysedd, yn naturioldeb, a sydd wedi cael ei dysgu mewn ffordd, y llais yn y fforddwr, y llais yn ddwyd. Hwna di'r sy'n anodd, de. A mae beth ni'n dweud rwan i gyd yn profi bod yna gymaint o waith trafod. A bod rhan fwyaf ond ni yn cytuno, ond fedra ni helpu'n gilydd, dwi'n meddwl, efo'r gymdeithas o'r ymlaen, bod ni yn cyfarfod ac yn creu rhywbeth hefyd, a hwn sydd yn sicr fi, ydy bod ni'n creu pethau tu allan i hiala Steddfota. Hefyd, ti'n gwybod beth yn fel, hynny di, mae'n gret bod y Steddfod yn rhaid llwyfan i lefarwyr. Dyna beth o joc crefydd, mae di chi bod yr llefaru o'r ystrythyr yn prysydyn sydd yn, a bod pobl yn poeni bod y crefydd yn rhywbeth fatha, hynny di, sgino ni, mae gen yr Saeson Shakespeare, dyna di'n adnablu, a sgino ni mond William Morgan, da chi'n meddwl fel i fynd yn yr iaith. Mae geno ni y chwedla, mae hwnna'n dir gwahanol da chi fod wedi bach mwy o gyfoeth yn nid chwedloniaeth, a mae geno chi addasiadau o'r Mabinogi'n dod i lawr o ganrifoedd gyda. Ond dwi hefyd yn colli pan o'n i'n hogyn ifanc yn clywed jyst geiriau fel dyrchafad y llygaid i'r mynyddoedd o ble dal yn hymorth a ddal o'r ielch yr arfer. Mae'r Beibl.net sydd wedi newid hynny. Ie, ond da ni rwan wedi siafio llefaru lawr i yn gystadleuaeth o'r ystrythyr. Wedyn, dwi'n meddwl bod ni yn colla, ond gwaith trafod ydy hyn. Sori bod ni'n gorfod dorri fo'n ddyr, dwi'n gweld bod yna bethau eraill ymlaen yma, dwi'n poeni. Gael diolch i chi gyd am ddiwedd. Diolch yn fawr iawn.